Prefiero a la gente que acepta sus errores, que no se mortifica ni se avergüenza de haber errado y que, por tanto, no juzga con dureza ni sentencia cuando son otros quienes erran. Prefiero a la gente que se estrella, la que cae por el mero hecho de haberlo intentado, incluso viento en contra, la que a pesar del daño se levanta y continúa. No me gusta la gente criticona y mucho menos... La gente vengativa. Me gusta la gente que criba sus recuerdos y es inmune a la ponzoña del rencor, la que se queda con lo bueno en exclusiva. Y perdona. Y olvida. Me gusta la gente auténtica, la que vive y deja vivir. La gente tolerante. No la tolerante de yo no soy racista, pero, sino la que ni siquiera utiliza etiquetas porque no las necesita porque ha encontrado en el lenguaje términos suficientes como para referirse a cada individuo con la individualidad y riqueza que cada individuo merece. Prefiero a la que no mira por encima del hombro, la que no recela del diferente, la que se alegra del bien ajeno, la que no envidia, sino sanamente. Me gusta la gente que disuelve conflictos, que promueve la concordia, que quita hierro. Los justicieros de causas perdidas. No me gustan aquellos que envenenan, los metemierda, los cizañeros, ni los que creyéndose más inteligentes, agudos o mordaces, se burlan con malicia del resto. Pero menos aún que los propios cretinos, me gustan sus vasallos, sus palmeros. Me gusta la gente que no revela como absolutas sus consignas, la que no dispensa inequívocos preceptos. La gente que no se autoproclama adalid de la recta moral, emportador de una verdad incontestable, la que no te hace preguntas. No me gustan los gurús éticos que venden como idílico, como ejemplificador su devenir y se erigen en compromisarios del tuyo. No me gustan los que tienen claro el camino, los que jamás dudan, jamás pecan, jamás mienten, los que siempre llevan la razón. Los estupendos que han nacido para brillar, aunque sea a costa de ningunear los méritos ajenos. Los que se adscriben y exigen que te adscribas a una idea inamovible y no asumen que es legítimo y muy sano virar y cambiar de opinión. Me gusta la gente que no prescribe pócimas ni milagros para la felicidad, sabedores de que hay un universo en cada piel. Y un Dios en cada hombre. La que quiere ser mejor. Prefiero a la gente solidaria que se deja el pellejo removiendo conciencias. Me gusta la gente que me hace sonreír. La gente que, pese a todo, sonríe. Y aquella a quien le importa un carajo que la vean llorar. Me gusta la gente que no oculta sus defectos para vender una perfección inexistente. Prefiero a los frikis, a los torpes, a la gente espontánea, a la vehemente, a la que se expone. Prefiero a la gente que da, la apasionada, la gente que aún confía en la gente y la caga. ¿Por qué no? Porque arriesga, sencillamente porque está viva. Me gusta la gente que te quiere por encima de réditos y beneficios, la que antepone a todo tu felicidad, tus intereses incluso cuando estos se oponen a los suyos, los que al llegar la noche se quedan a tu lado, los que creen en ti, los que no quieren cambiarte. Huyo de la gente que malgasta su energía tratando de desacreditar al resto. Me arrimo a los que suman, a los que no necesitan verte para saber que sigues ahí. No me gustan los inquisidores 3.0, los que se atreven a ponerse en tus zapatos incluso cuando no tienen ni puta idea de tu vida. Los ofendidos, los manipuladores, los pusilánimes, los que de fantásticos que son no cagan o cagan gominolas de colores. Ni los impuntuales que piensan que su tiempo vale más que el tuyo. Prefiero a los que presumen de familia, por muy inusual, por muy desestructurada que ésta sea. ¿Quién coño inventó esa palabra? Adoro más que a nada a los nietos que escuchan a sus abuelos. Me gusta la gente sincera, pero más aún la gente que sabe anteponer una mentira piadosa a una verdad tan hiriente como innecesaria. Me gusta la gente que te defiende cuando no estás, la que da, sin que nadie se entere. Que no permite que le vayan con tus chismes. A mí no me habléis mal de mi gente, ni del resto. Si me vas a hablar de alguien, háblame de sus bondades, que para miserias ya me pongo las noticias. Me gusta la gente abierta, de mente abierta, de corazón abierto, que antes de proferir un ojalá se muera, trata de ponerse en la piel ajena y en la piel del diablo, porque incluso el diablo es humano. Me gusta la gente decidida, arriesgada, suicida, la que improvisa, los valientes, los pioneros que derriban utopías, aquellos que no temen a la hoguera. Prefiero a los extrovertidos y a los tímidos, pero no de esa intimidez impostada del que por temor a ser juzgado prefiere escuchar antes que hablar, prefiere callar y otorgar. Me gusta la gente que se moja. Prefiero a la gente sencilla y a la gente inocente, a los niños y a los adultos que conservan en la mirada el brillo de cuando eran niños, la gente que aún se sorprende, la que aún confía en los demás, la inconformista, la que se atreve a soñar y anima a los demás y por encima de cualquier otro propósito a que persigan sus sueños. Me gustan los abalistas de sueños, la gente que vuela y la que quiere aprender a volar. Me gustan las buenas personas. Prefiero a la gente que nace la estrada, a los estrellados que buscan su propia estrella, los que se hacen a sí mismos, la gente que no necesita venderse, la gente que no necesita padrinos, la que no mendiga el beneplácito del universo para saber cuánto vale. Me gusta la gente única, los huérfanos y los maltratados. Y los discapacitados que continúan pese a tantas barreras, la mayoría mentales. Y los que han sufrido acoso, los que han sido discriminados y los que han tenido que huir de su tierra. Prefiero a las minorías, a los repudiados, a los libres de prejuicios y a los que reconocen estar acojonados. Prefiero a los malabaristas de semáforo, los nudistas y los jubilados, los poetas buenos, no los poetas que hacen poemas buenos de esos haya patadas, sino los poetas buenos de corazón, los nobles, los humildes, los generosos. Prefiero a los locos y a los desacreditados. Y claro que habrá rencorosos buenos, y vengativos buenos, y huraños, y moralistas, y vanidosos, y chismosos, y cizañeros impuntuales, triunfadores, y prejuiciosos buenos. Pero yo, insisto, Prefiero a los otros.